Yuav nyob dai ces cum toob lab faib. Maj mam mas tsuas o no. Tsis tso koj tus haib no. Tus no tus deb deb mas quay thiaj zoo mas tij, coj mus tsa tus le YouTube ho. Haib tshaj plaws. Yog haib heev na. Yog yog yog, coj mus tej no kuv YouTube ho. Neb ntaus sab kuv muab neb ntaus ib zaug no ces Tsheej los mlob ces Tsheej cas qab zaum ces kawm tias ntaus seb los kawm tawj ncuav kuv thiab mas fa qas vauv koj heev muab koj ntaus seb thiaj muab tej thawb kuv thiaj nthov kom kuv lub npawg los txog tej kuv lub qhov rooj ces sab kuv npau taws tiag. Ua nws kuv lub npawg los ya dawb vog ces koj tsoo koj mas yog kuv tsoo tiag, tab koj tsis tsoo mas nws yeej ntaus tau Tsheej na. Ces thaum nws saib kuv yuav ntaus nws tiag ces nws lawv ua no na has lawv twb tsis hais ua no. Yog. Pom huab them na. Pom huab na. Tus laus tus hluas tus Ua tom peb npaj no tso. Lawv tias no muaj ntau qhov chaw dua no. Koj nqa mus lwm cub hwb. Koj tsis txawj kho mas tsis muaj neeg nrog koj lav. Lav kuv tus no. Ob ncaug tsis lawm na peb na, qaij tsw tha tuaj mas ob ncaug tsis lawm na. Yog zoo dab tshai os. Hawj, muab qab tshaj plaws. Peb taug rau peb mam li tso nej saib. Saib kwv tij, nqaij os, npau roj dhis xwb os. Sib ntsib dua na kwv tij na.